Tinini o lesson o chwng swrwnglainai profit tei loss no twi. Puila chwng profit ni solution khailainai, amoni pore loss ni solution o chwng thanglainai. Question wngkha, Mukesh bought a CD for 250 rupees and sold it for 280 rupees. Find the gain percent. Oro sajak kha, Mukesh kaisa CD paikha 250 khlai, tei phalkha bo 280 khlai. Hinkhe oro paimani sai phalmani rang kwbang, hinkhe bo bwswk lab wngkha, romwi mano chwng oro nugwi tongo. 280 ni bising 250 minus khaikha hinkhe 30 phainai. Kok wngkha bo bwswk percent lab wngkha, obo se main question. Phaidi hinkhe omoni solution khailainai. Omoni swkang oboni kisa formula tongo. Obo wngkha bini formula, gain equal selling price minus cost price. Gain percentage equal gain by cost price into 100. Tei kaisa hinkhe loss wngphuruni, loss equal cost price minus selling price. Loss percentage equal loss by cost price into 100. O number one wngkha chwng jephuru lab wngwi, a lab ni bwswk percent lab wngkha obo saimana thangphuru wngkha hinkhe chwng o formula tei use khlainai. Tei jephuru loss wngo, o loss wngphuru hwnkhe o number two, omo bai chwng o formula ni bisingtwi chwng solution karinai. O formula no chwng memorize khai mankha hinkhe belai no kaham. Hinkhe gain, gain hinkhe chwng je lab wngmani, hinkhe chwng bwswk lab wng abo saimana thangkha hinkhe chwng phalmani bai tei cost price no minus khainani. Selling price hinkhe phalmani, cost price hinkhe paimani. Paimani sai phalmani tei kisa kwbang wngkha hinkhe a je kwbang manmani amoni chini lab. Hinkhe amoni yagulo gain percentage. Chwng lab wngkha hinphano bwswk percent lab wngkha obo saimana bagwi gain percentage ni o je formula obo. Hinkhe gain by cost price mane paimani price into 100 no chwng multiply ma khainai. Hinkhe amo haino tei kaisa babai se phai chwng opposite hinkhe loss, loss wngphuru hinkhe chwng cost price, paimani price bai selling price no minus ma khlainai. Loss percentage, loss by cost price into 100 multiply. Hinkhe according to chini question, chini question o swngjakha chwng bwswk percent lab wngkha, hinkhe lab gain, hinkhe omono khlaina thangkha hinkhe chini o gain percentage ni formula no nangnai. Hinkhe phaidi chwng tak solution khlai lai sinai. Hinkhe bwswk percentage lab wngkha omo karnani swkang chwng bwswk teka lab wngkha omo swkang manainai. Selling price minus cost price. Selling price hinkhe phalmani, phalmani bwswk 280, tei paimani hinkhe cost price 250. 280 ni bising 250 minus khaikha chwng bwswk phaikha gain 30 rupees. Khe ba 30 rupees lab wngmani. 30 rupees bwswk percentage labo thangwi kwlaikha, obono naithai. Khe chini formula tam tongmani gain by cost price into 100. Hinkhe chwng bwswk gain wngkha saimano 30 rupees. Tei cost price wngkha hinkhe 250 into 100. Chwng mono kata kati khe hinkhe sakani zero bai kaisa zero tolani. Tei 5 2 ja 10, 5 5 ja 25. Hinkhe 30 by 2 no multiply khe 60. Tei tola o 5, 60 by 5. 60 by 5 no multiply khe hinkhe 5 12 ja 60. Hinkhe equal 12%. Hence, the gain percent is 12%. Obono wngkha answer. Khe o solution khaimani bisingtwi paithago chwng saimankha je 250 khe paiwi 280 khe phalkha hinkhe 30 rupees lab wngo chwng. Hinkha hinkhe o 30 rupees bwswk percent labo thangwi kwlai hinkha hinkhe 12%. Hinkhe oborokno wngkha profit ni percentage. Hinkhe profit ni percentage to chwng naiphikha. Tabuk phaidi loss ni solution o thanglainai. Romdi, tomungno question obo hai hinkhe, Boyer purchased a chair for rupees 1360 and Due to some fault in it, he sold it for rupees 1297. Find his loss percent. Boyar chair kaisa paikha 1360 khai. Phiyaba aro kisisa deramung tongma bai bo loss khlaima phalkha 1297 khlai. Hinkhe bo bwswk percent loss wngkha, omono chwng tak khlaina nangnai. Hinkhe bo bwswk percent rang loss wngkha, obo saimanani swkang chwng khlainani nango, bo bwswk taka rang loss khlaima phalkha eba loss wngkha. Hinkhe obo khainani thangkha hinkhe loss equal cost price minus selling price. Paimani rang bai sell khaimani rangno minus khainangnai. Hinkhe cost price wngkha chini paimani rang 1360. Hinkhe phalmani hinkhe selling price 1297. Hinkhe 1360 bai 1297 no minus khaikha hinkhe phaio 63 rupees. Hinkhe emsu jora ta chwng sai mankha bo 63 rupees loss khaima phalkha eba loss wngkha. Hinkhe chwng tak o 63 rupees bwswk percent o loss wngkha, obo chwng nailainai. Hinkhe haino hai chwng formula use ma khlaibonai. Loss percent equal saka loss tei tola cost price, chwng paimani o rang mari. Hinkhe percentage khaina hinkhe into 100, bracket close, percent. Hinkhe chini loss wngkha 63 rupees, hinkhe chwng loss o 63 tei cost price paimani hinkhe 1360 tei into 100, obo same no tongnai, bracket close, percentage. Hinkhe chwng obono kata kati khailiya, direct 63 by 100 no multiply khaiwi 1300 by 60 no divide khai risinai. Hinkhe 63 by 100 no multiply khaikha hinkhe phaio 6300 eba khe ba 6300 divided by 1360. Hinkhe 6300 by 1360 no divide khaikhe phaio 4.63. Hence, the loss percent is 4.63. Obono wngkha answer. Khe obono paithago o solution ni bising chwng sai mankha je 1360 khe phaiwi tongmano bo loss khai 1297 khe phalkha hinkhe 63 rupees phaio loss. Hinkhe o 63 rupees bwswk percent o kwlaikha 4.63 percent loss wngkha bo. Hinkhe obono wngkha tini lesson bairok. Ang kha khlai norok tini lesson clearly no buji mankha hwnwi. Hinkhe o bujithani tongmungno norok mungsaswk confusion eba norokni thani mungsaswk queries rok tongo hinkhe norok ano comment khlai swngwi mano. Tei tamo sanai je kunu competitive exam o jodi profit tei loss no twi question phaikha hinkhe norok o method no use khlaiwi solution khlai mannai. Hinkhe obo simi ya profit and loss ni rules tei formula rok teibo kwbangma tongo. Romdi question obo hai khe rikhe 1360 khe paiwi bo 12 percent loss khe phalkha, hinkhe bo bwswk rang loss wngkha, obo hai question rok. Hinkhe obo hai question ni bagwi ang phainai next video o, part 2 o solution twi phaiano, norok naisingwi tongdi. Tei ang bai kwrwngwi paithak jora norok ani video no nai tongmani bagwi tei ang bai kwrwngwi swrwngwi tongmani bagwi nono belai belai kheno hambai, kaham kwrwng tongbaidi jotono. Hambai.